mitutu. Mitutu. Call you mitutu. Ubona nzabona umutwe kutenda kwamugara buri munsi. I will not take my head to call you every day. Umugezi ukora siporo ngana ndebe uyu mugozi wowe wawuciye. Just to support you. Mushaka kumukorera ubundi ngo shiba iki. Nisobanure ijye no mahanga. Jendi sheri wawe jewe. Amunoti sheri wawe. Ubusogiye kuneka. Sheri kari mugabo wanje ni mpamagara aho karizi najyaho. Mwumve neza hano. My husband is allowed to call me my sweetheart, and you are not to call me Sherry. Oya, jendi nyoko buja wawe. I am boss. No, kudasobanukirwa. None nyoko ngo baiki. Mitutu, I don't know. Nzenda nakubwira ukuntu uzurampamagara. Sumwe kuri nyoko buja ko. Ndi nyoko buja nyene. I'm the boss. Nyine umpindura umamagare. Don't tell me anything. Okay, mawe. Okay, nangorana. Waje ko zibyombo. Okay. Waje ko zibyombo. Mitutu, go to Wahejeje koza ibyombo. Ibyombo nabisoje kare. Mu gitondo mitanyusha amazi. Mitutu, everything is okay. Rero hera. Ndakubare apari ibyo bintu byo kuzura vuga ngo ntiwumvise. I'm not understand. Sinakuje kuzura kagira nkuko kagira yakumukunda. I'm tired. Tumanda nafa mbere yuko ngwara. Biritse. Ugiye gufata umuceri. Uri kuranyumva neza. Wambaye ndahabudu. Kave ndagwaye rero kumtinatisha nawe. Umviriza ugiye guteka umuceri. Ufata ibiharage. Urwanyumva. Ubikarangisha amamesa bize by'umutsi sana. Amamesa buturayabasha kumana nyagasa. Mama mesa na boss mungu barayabasha. Nanjye uzi kunyageza mugabo ngahita numva ubuntu bw'ubutitira. Aho rero urabona tuwuzi zora dutekera ibintu ukunda wewe. Fata ibiharage ubikarangishe kano karimi nabwo nshaka kutuzura kagira nkuko uri kurandaba nkuko. Fata umuceri ukarange mu mavuta y'amakoto hamucu ufata amamesa nayo ukarangishe ibiharage. Mama buja nawe uri hano ati ntugafata karimo ngo kazane imbere. Kandi kindi ucishira ku meza. Ati yo kazanye imbere kakameze nka toilet. Ujye ibiharage. Ibyo ndibuhereho. My fans ibiharage ntago mbize mu Kinyarwanda mu mbabarire ndavuga ibyo nzi ibindi muzisobanurira. Wavuze ibintu byinshi wavuze imboga wavuze ibishyimbo wavuga ibiharage n'ubundi buze kubijanura. Mbiza namanye mse gutongana nawe. Je ndagwaye ntabwo meze neza. Ugiye guhera ku biharage. Okay ngiye kwa muhangorane. Pere ya musiki I'm going to hospital. Ukwanza niwaheza kucyara. Bitashira ku meza. Ucubisha. You are prepared the table. Mbikora. Ushaye isahani imwe ko yangiye kwa muganga. You are taking one plate. I'm going to hospital. I'm sick. Dufite abashitsi. They will not receive people everyone. Kuraho wenda tugiye kuzagira abashitsi. Umva nangorane genda rero. Ibyo bintu pfunyura. No. None kuvogera urwayinda. Urwayinda. Cyo turabisoma unava kwa muganga urambona. Sheri. Oh, this. Yes, my darling. Ngo hano nawe. My darling, come here. I want to tell you something. I want to tell you something. Reka nakurindiriye ngo urekeze. Anyone to Reka ntabwo meze neza ndiko ndagira ikintu kiki. Niyo mpamvu zonze kuvuna ukara kapu kawe na telefone ngo urendire ngo nze nkombe nyuma. Ndiko ngira ikizungu zumwe nushaka nze kuzungurirwa ni kubite mu bana. I'm thinking. I'm not having a big energy. I want to support me. You will be away.
Twagiye. sawa meza ibintu byanje byose Erega ntabwo nagurikiza. nakunda kwanza Abo mu cyumba habaye. Guy Police, yo Police bebe sibyo. And now I'm hate you because you are to form me. Gikomeye bituma magana kibazo. Sibyo. Kandi muganga uze kurya rero umukozi namubaye Whatever you want, you come in now. I will come to take you in my bus. Okay, ngaho genda sho. Nuga making a show kuva ibintu byose bikoze sibyo? Sana ndakunda bizu be. Sorobati bizu. Bizu. Mitu. Gino. To come here, I want to tell you. Hi. Your shoes, your old. First day, I have wedding. Turn around, baby. I miss you. You are my forward. amafaranga yawe kuko hari icyo utama naba narenda shima You are rich. Anything I'll go do. Sweetheart, you are feel at home. Feel at home. Anything I'll do. You are behaving. I'm not heavy. I'm not. Marai Elda. Nitutu is spy. Nitutu barakubaninga. Naina barakubaninga wa spy. Nyonga gatafari. Nyonga gahol. Hol na gatafari mu Kinyarwanda mu bantu batabizi. Yes, you are smelling good. Yes. Terahumura neza. Let's go sit. I'm coming back. I will back. Inzira hiye. My house is inzu irahiye. Ari ntabwo mbizi niba mwaracometse ibintu simbizi. Ni inzu yahiye dore icyumba cyanyu ya boss ni gihereye gikongoka.
ngwino tuzimye ngo gafate yihuse mbemena surprise don't ese umuntu nk'uyu mu mutima nje nibere no kwa muganga uko avuga ngo inzu yahiye I see you surprise. Mitsutsu yagusetsa. Mitsutsu is far is. I don't understand you. Mitsutsu. Zana intebe yazanye bose arabizi ko nanjye mba nishakiraga mwana akaza akamfunishwa niyo mpamvu mubwiye ngo inzu irashe kugira ngo rega jewe yandi hano bafite avuga ahantu rero niba ariko harasha umwotsi bari kugukura duga ndawubona bose nanjye abankumbuje ibintu sinakubeshya ntapfa nyumva zana intebe hano igikorwa cyiza we nanjye amafaranga nayamuha mfite n'inzu twakora mitasiyo nk'ayimo uriya mukobwa namwe munyumvire rwose uwo mukobwa muramusangira uwo mukobwa ubwo ari muhari indani yamutikwe kuvuga zana intebe ricara kano nakagaye kabotse inyo wayazanye iki ndamwica genda mumusangire nawe mve imbere wiyumvire iki ibyo uri kurumviriza ngo ibyo ngo umukobwa ararize n'iziyimba bari mu gikanda cyane iyo nanaza menya iyi positeri yakoresha ibikorera tumbize gusa ngabo windashima rega na uri mu cyuma uri mu biki rero nabunyereye ibintu bigize ibindi byose ndabyimenyera uyu mugabo nawe duca nanjye mba maze nk'ukugiwe we ko yakoraga kuri kiriya gikorwa akamugikora ku manywa tuva agiye gusanda agaturuka kabiri what to be the dad you around here nagati akarandi ka kabiri nayo gusa nyine kagati oya nirika ndukubita turondera muri sane gutega pompaje iba adukubita buri mwanya agiye gusubira mu bitaka kabiri none se ugarutse kashiri bashobora kuvura amadagaruka kwihutishije shaka asubireyo nusubireyo ariko bari kuva nose baguha imiti imiti ndatabasha kuyigura asivayo wiguze waba tukayigura icyarimwe watangiye kuzana kado utangiye gukora siporo niyo mpamvu uri gukora pompaje rega uriya ukimara gusohoka haga Courage. nabijeraje nikubita pompaje ndakakwica ayibonye umunaniro ukomeye nta miti nkeneye nyine nshobora kujya mu cyumba ukajya siporo kandi kuryama rero shiri nawe ntabwo tusamuriye se wese tujya mu bigo cy'uburyo kweli reka kamwe ntabwo ushaka kujya kuva ryari rero mbuza kujya kuryama ariko naniwe ushobora kuryama ugasanga uburiri bupfiriyemo kandi ngenda gukunda shiri aho kugira ngo ubwire gute buki uburuhe bwinshi mfise nyine nabutewe mu
rero reka bwira uwo mukobwa uwo mwigeme nako sorry kumwitwa ibintu nyine bitari n'indero nyinshi wembarira agenda yizaniye cyangwa so byose ni wowe ngereka ngusobanurire ngo byagenda umugabo wanjye genda rero kurigenda yawe baba Follow your bitch. Follow your bitch. Aha. Kuri pa. Kuri pa. Kuri hano. Ntabwo yakubwiye impamvu ndi hano se. Mufure mutekano. Mukozi wa hano. Itekano. Ni byiza. Nikize. Ntacyo cyari. Umunyu washize. Umunyu urahari. nabwiye ngo ateke basanga nyine yarahishije wabitetse neza ntacyo gumaraza kuza mu bikorwa bivuga Edwin rero ndaza kuzanga kuri mugoro cyanza gakwisira se nihuta urabyihanganira utazuga I love you okay witeho ni akazi Kado keza tukumwisha sabayi Ariko nta soni ufite. Uratinya ugasoma umugabo mu maso yanjye nta soni. ngo nde ntabwo wakubwiye icyo koze ibyombo wowe Ubu usigaye umaze kugira umukozi sasa. urarubona Ariko nagukoze iki gishobora gutuma usuzugura byiza kuri ubwo. wagize ngo wankoze iki aho iyo witewe ukazana indaya mu gitanda njyamamo tujyamamo je nawe aho uramaye agaciro nk'umugore wawe None revenge nta no kuzana umugabo mu buriri bwanjye se. Yes, yamu revenge. gutaha mu ijoro ahubwo urarara kari akazi k'umukozi ko hanze ndamubwira aze kujya mu cyumba cy'abashyitsi umukozi wamuje kujya mu kazi ko hanze kandi ujya mukozi umurondere impuzu nziza za kwambara kugira ngo uba bari ugenda mu cyumba cyo aze kuza yitwa nk'umushyitsi Babari umbwiye ngo nakomara ryamana. kandi tubicuruza Niki naba naragukoze gishobora gutuma umpangayikisha ni icyo nkoze Yamu revenge. kugeza iyi saha nuratahura amafuti we wakoze rero niyo ngorane Ariko ndabizi ibintu nakoze kandi ibintu nakoze ntabwo bikwiriye kunyishyura gutya. ndabishura guhe konti ngene nzane abacamanza hano baze kuducira urubanza Ariko rwanjye nimba nakoze amakosa sinagomba gukora amakosa. You are old. Yirinda Yinjira dutandukaniye. washaka muri iki nitore ndire uduse imbabazi ndakubwiye ngo nangorenda Gusaba imbabazi. kubanje inyuma Basi kabiri. Wagiye mu rugo rwose. inde oyanyica Ugiye kureba uriya mugabo ubona nta mugore afite na famille afite. n'umwanya mfise kuba mufise aramufise None ugiye gucugurwa bandi. amahubwo wangije Nako turacyari kumwe mu nzu ntabwo ari ngombwa ujye gusenya n'urugo rw'abandi. niko Uyu mubuyi bwawe. Kimufatikira musore imbere yawe. Yakwite gado. Isekeye. Imana yakazane we. Cyangwa umugara amenyereye pe.